an d'Welt vor dir verschloen an huet fonnt keng richteg Rou. Jo, wéi dacks hutt dir misst denken un déi kleng léif Heemechtstréck, déi iech net méi Freed konnt schenken an Zefriddenheet a Gléck. Léiwen Härgott, schenk de Jongen d'éiweg Rou an Himmelsfreed, well si woren all gezwongen an enger Zäit vu Kräiz a Leed. Fir eist Land sidd Dir gestuerwen, vill ze fréi an ouni Schold. Läit a Friemer Äerd begruewen, sou wéi d'Fügung et huet wollt. Häerzlech Merci mir iech soen fir all Gutts wat dir gedon. Äre Wonsch am Häerz mir droen, Lëtzebuerg däerf ni vergon. Léiwen Härgott, schenk de Jongen d'éiweg Rou an Himmelsfreed, well si woren all gezwongen an enger Zäit vu Kräiz a Leed. Léif Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Gäscht, léif Vertrieder vun de Kommissiounen, léif Vertrieder vun de Veräiner, léif Frënn alleguerten, Haut si mer hei zesumme komm, fir un e wichtegen Deel vun eiser nationaler Geschicht ze erënneren. E Kapitel, dat vum Courage, vum Zesummenhalt a vum Duerchhalen erzielt. Den nationale Commemoratiounsdag ass méi wéi nëmmen eng Zeremonie, et ass e Moment vu kollektiver Erënnerung, vu Respekt an och vum Nodenken iwwer dat, wat eis Fräiheet wierklech bedeit. D'Joeren 1940 bis 1945 a besonnesch den zéngten Oktober 1941 si wichteg Datumer an eiser Geschicht. Deemools hu sech d'Lëtzebuerger ënnert dem Opruff vu sëllege Resistenzorganisatioune géint déi sougenannte Personenbestandsaufnahme gewiert an domat d'Identitéit E Recensement, dat d'Zil hat, d'Lëtzebuerger Bevëlkerung als däitsch ze deklaréieren an domat d'Identitéit vun eisem Land ze zerstéieren. D'Äntwert vum Lëtzebuerger Vollek war kloer, couragéiert a vu voller Stolz. Si hu kloer gewisen, Mir Lëtzebuerger, mir bleiwen eis trei. A genee desen zéngten Oktober ass haut e Symbol fir d'Resistenz vun eisem Land, e Friddenswidderstand an e staarkt Zeeche vun Zivilcourage. D'Lëtzebuerger hunn deemools net nëmme fir sech selwer agestanen, mee och fir déi Grondwäerter, déi eis och haut nach ëmmer zesummeféieren, d'Fräiheet, d'Dignitéit an d'Solidaritéit. Vill vun hinnen hunn duerfir missen en héije Präis bezuelen, duerch d'Verhaftung, d'Deportatioun oder duerch den Doud. D'Resistenzler, d'Zwangsrekrutéiert, d'Prisonéier aus de Konzentratiounslager, si all hunn e Stéck vun hirer Fräiheet, vun hirem Liewe fir d'Fräiheet vun eis all ginn. Hei zu Schëffleng, wéi am ganze Land, si vill Familljen nach ëmmer geprägt vun de Geschichten aus deeër Zäit. Vill vun eise Grousselteren oder Elteren hunn eis erzielt, wéi d'Liewen deemools war. D'Angscht, d'Hoffnung an de Stolz, dee sech net verbéie léisst. Et ass un eis, dës Erzielungen um Liewen ze halen an un déi jonk Generatiounen weiderzeginn. Erënnere bedeit net nëmmen, d'Vergaangenheet ze éieren, et bedeit och, d'Zukunft mat Verantwortung ze gestalten. D'Fräiheet, an där mer haut liewen, ass e Kaddo, dee mär musse schützen a weiderdroen. Si ass net selbstverständlech, mee d'Resultat vun de Choixen an de Kämpf vun deene Leit, déi virun eis waren. Mär erënneren haut mat Respekt un déi, déi hire Courage mat hirem Liewe bezuelt hunn. Mär erënnere mat Dankbarkeet un déi, déi net opgehalen hunn, un d'Fräiheet ze gleewen. A mir verspriechen, datt hir Erënnerung an och d'Zukunft hei zu Schëffleng an an eisem ganze Land wäert weiderliewen. Looss eis dës Fräiheet mat Häerz a Verantwortung weiderliewen, fir datt d'Opfer vun deemools ni vergiess ginn. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Soe jiddwerengem Merci, deen haut de Wee hei bei eis fonnt hunn. D'Wieder huet jo och Gott sei Dank matgespillt. Merci natierlech der Musik fir dee musikaleschen Encadrement. Merci de Minettsrousen fir är sängeresch Ënnerstëtzung. Merci der AMCIS fir d'Ophuele vun de wichtege Mémoiren hei. A Merci Iech alleguerten, dass der Wee, dass der de Wee heihinner fonnt hutt. De Gemengerot ass frou, Iech duerfir nach op e klenge Patt ze invitéieren, just hei niewendrun, wou mer kënnen nach e bësse matenee poteren. Du hues ons all als Kanner schon de fräie Geescht jo.